Les éditions Tellem présentent un enregistrement intégral de Le pacte de l'eau de Abraham Verghese, lu par Anthony Courroyer. Pour Mariam Verghese, in memoriam. Et un fleuve sortait d'Éden pour arroser le jardin. Genèse 2:10. Les galets ne sont pas façonnés à coups de marteau, mais par l'enchantement de la danse des eaux. Rabindranath Tagore. Première partie. Chapitre 1. Toujours, 1900, Travancore, Inde du Sud. Elle a 12 ans et demain matin elle sera mariée. Mère et fille sont allongées sur la natte, joue contre joue, le visage baigné de larmes. Le jour le plus triste de la vie d'une jeune fille est celui de son mariage, lui dit sa mère. Ensuite, si Dieu le veut, les choses s'améliorent. Bientôt, elle entend les reniflements de sa mère se transformer en un souffle régulier, puis en ronflements presque imperceptibles, qui dans l'esprit de la fillette semblent imposer leur ordre au bruit éparse de la nuit. Depuis le craquement du bois des murs d'où s'exhale la chaleur du jour jusqu'au jappement rauque du chien dehors dans la cour en terre battue. Un coucou chicra lance l'appel. « Kedjeketa, Kedjeketa, où est l'Est? Où est l'Est ?» Elle imagine l'oiseau scrutant la clairière où se tapit leur maison sous son toit de chaume rectangulaire. Il aperçoit le lagon au loin devant lui et derrière, la crique et la rizière. Cet oiseau peut chanter ainsi pendant des heures et les priver de sommeil. Mais c'est alors qu'il s'interrompt, brusquement comme si un cobra avait soudain jailli pour l'attraper. Dans le silence qui suit, on n'entend nulle berceuse monter de la crique, rien que le sourd grondement de l'eau sur les galets polis. Quand elle se réveille, juste avant l'aube, sa mère dort encore. Elle voit par la fenêtre l'eau de la rizière scintiller comme une plaque d'argent martelée. Sur la véranda, le fauteuil orné de son père, son charukadzera, est vide, esselé. Elle soulève l'écritoire posé en travers des longs accoudoirs de bois et s'assied. Elle sent, toujours inscrite dans le tressage de canne, l'empreinte fantomatique de son père. Sur les berges du lagon, 4 cocotiers poussent de biais, frôlant l'eau comme pour y admirer leurs reflets avant de se redresser vers les cieux. Adieu, lagon. Adieu, crique. Mollet, l'a appelé le frère unique de son père, la veille, à son grand étonnement. Il avait depuis longtemps perdu l'habitude d'employer ce terme affectueux à son égard. Sample complete. Ready to continue?